kan radyo DCGB. Ang mga bago asin darakulang bareta kan aldaw. Mga baretang balansyado, dainimping kikilingan, asin makatotohanan. DCGB, Bareta alas 7. Mga preskong bareta sa lado lokal, nasyonal, internasyonal, asin iba pa. Bareta alas 7. Digdi sa GB, garantisadong bareta. Marahay na aga mga tugang. Biyernes po ngayon, petsa 8 sa bulan kan Agosto 2025. Ini ang bareta alas 7 asin kami ang sinong magiging mga tagapagbareta. Ako po si Jasmine Balolo. Ako man po si Mardila Daing Iba. Henot sa headlines ito yung darakulang mga bareta sa lado lokal. Kalidad na serbisyo sa kada turista na nagbibisita sa probinsya ng Albay. Maawat kang Provincial Tourism, Culture and Arts Office. Zero fly infestation sa gabos nindang poultry farms. Sa probinsya kan Albay, siniguro kan 6-in-1 Corporation. Inflation rate sa Bicol Region naglangkaw sigon sa PSA. Pigrereklamo mga poste sa Barangay Binanwahan, Gugun, asin Rawi sa Legazpi City, ipapa-inspeksyon sa Giraray kan City Engineering Office. Sa lado nasyonal, mga senador suportado ang investigasyon sa investment kan GSIS sa online gambling. PBBM nasa Bengaluru, India para sa business meeting. DILG makonduktan ng infra audit sa mga lugar na may active fault line. PSWD pigkokonsiderar na isabay ang mga janitor asin security guards sa 4Ps. Sa ibang nasyon, Ukrainian President Volodymyr Zelensky gustong may pag-uron kay Russian President Vladimir Putin para tapuso na ang giyera entry kan Ukraine asin Russia. Baretang Sports, Gilas, Pilipinas, dai nagtrayumpo kontra New Zealand sa nagpapadagos na FIBA Asia Cup sa Jeddah, Saudi Arabia. Yan ang headlines mula sa detalles ng mga bareta enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Mawot kang Provincial Tourism, Culture and Arts Office o PTCAO Albay na masuportaran asin may promotir ang mga kalidad na serbisyo sa kada turista na nagbibisita sa probinsya ng Albay. Sigon sa PTCAO, maawat ka ng inisyatibo na masiguro ang positibong eksperyensya kang kada bisita na magkakausa ng economic growth, pagkapakusog ng mga komunidad, asin pagkapalangkaw ng reputasyon kan Albay. Katakot ka ng inisyatibo, ginibok ka na hensya ang pagsuporta sa maniba-ibang aktibidad, arog kan pagpartisipar sa maniba-ibang festibidad, asin pagpromotir kang kagayunan kan Bulkan Mayon, pati na iba pang popular na destinasyon sa probinsya kan Albay. Apera pa kay ni nagasistirman ang PTCAO sa maniba-ibang grupo ng turista na kaibahan sa Central Digital Lab na nagigibo kan sa indang educational video project para sa Enchanted Kingdom. Nagpaabot ng positibong satisfaction ng mga turista dahil ang kanasistensyang ini na naging basihan man kan PTCAO na may pagpadagos sa mga maabot pang mga bisita kan probinsya ni Albay. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Siniguro kan manihamiento kan 6-in-1 Corporation sa pamamayon ni Cluster Manager Mark Kim Adra ang zero fly infestation sa gabos na poultry farms sa probinsya kan Albay. Matatandaan dakol na residentes kan barangay na harani sa nasabing poultry farm ang apektado kan langaw lalo na sa panahon kan chicken harvest seasons. Nagkapira sa mga barangay na naafektaran iyo ang Upper Binugsakan, asin barangay Kibungbungan sa Ginubatan, Siringman ang barangay Sepres sa Pulanggi. Nagresulta ini sa cease and desist order sa poultry operations lalo na sa Ginubatan. Katakod kay ini siniguro ni Adra, nagigibuhon ang gabos kan 6-in-1 Corporation an sa indang commitment para dai na magkausapanin inconvenience o health issue sa kataraning na komunidad. Mientras kasabay sa pinagigibong lakdang kan poultry farms, iyo ang pagpapakusog kan sanitation measures sa laog asin luwas kan farm. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys!
Nagita sa 1.7% ang inflation rate sa Bicol Region kan Hulyo halis sa 1.5% kan Hunyo ngunya na taon. Sigun kay Philippine Statistics Authority o PSA Bicol Officer in Charge Chief Statistical Specialist Ray Merhilla na ang average inflation rate nagpuon kan Enero sa Hulyo uminabot sa 2.1%. Sinabi niya na posibleng kausa ini kan higher prices sa housing, tubig, kuryente, gas asin iba pang produktong petrolyo na nakapag-contribute nin 55.2% sa overall increase kan inflation sa riyon. Mientras tanto, Camarines Sur ang may highest inflation rate na nasa 2.4%, sinundan ng Catanduanes na 2.1%, Masbate na may 2.0%, Sorsogon nasa 1.8%, Madangan Albay asin Camarines Norte nasa 0.7%. Ang baretang ini hatod sa Indokan Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Papa-inspeksyonan sa Giraray ni City Engineering Office, Official Engineer Clemente Ibo, ang mga pigrereklamong mga poste sa Barangay Binanuahan, Gugon asin Rawi sa Legazpi City. Sigon sa entrevista kan DCGB News kay Ibo, pigrefer niya na ang mga ini saro-saro sa mga telcos, tanganing maibalyo na an sa indang mga kable na nasa delikadong mga poste asin ilipat na ini sa tamang binalyuhan kan poste. Dagdag pa niya na ang poste sa Barangay Gugon, pigbabalik-balikan na kan sa indang ahensya dahilan ta nagkakrear ininin traffic as in unsafe condition sa mga kahimanwa. Dagdag pa niya na bugbog sarado na sindang kakataram sa mga telco alagad sa ngunyan, dai pa ininin mga aksyon. Sa iba pa niya itong baretang lokal, naresibi na kan sobra 1,000 na benepisyaryo kan walang gutong program halis sa Albay, Camarines Sur asin Sorsogon ang mga food baskets sa ginibong food redemption activities kaswapon sa Tiwi, Uwas asin Legazpi sa Albay, Bombon, Goa asin Iriga City sa Camsur asin Preto Diaz, Magallanes sa Sorsogon, halis sa Department of Social Welfare and Development o DSWD Bicol. Sigon sa ahensya, mawat kening masimbagan ang pangural daw na pangangaipuhan sa pagkaon ka mga benepisyaryo sa sarong lakdang tanganing mapagianan sa indang gastusan. Kanakaaging aldaw, matariyong pumanan na i-distribute ang mga food baskets sa nagkapirang party kan Riyong Bicol, partikular na sa Tabaco, Ginubatan asin Santo Domingo sa Albay, Bato, Bula asin Kanaman sa Camarines Sur, asin Sirangan asin Kasiguran sa Sorsogon. Nagpapadagos ang clearing operation sa mga tinampo kan Daraga Municipal Engineering Office para masolusyonan ang gurubot na wires sa manlain-lain na barangay kan munisipyo. Sigon kay Municipal Engineer Fiel Montaliana, sarong composite team ang binilog kung pwesto nin linemen. Hali sa Albay Electric Cooperative, representante kan telecommunications companies, CCTV service providers, asin mga personahes hali sa Municipal Engineering Office. Prioridad kan grupo ang dangling wires sa Rizal Street, mantang may mga lugar na nakaschedule na sa mga masunod na aldaw. Ang nasabing inisyatibo, susog sa direktiba ni Mayor Vic Perete na pakusugon ang Anti-Dangling Wires Ordinance na halos nang nakakaafektar sa munisipyo. Arestado ang mga otoridad kan Police Regional Office o PRO5 ang duwang regional most wanted person kan riyon na Kabikolan katakod kang ginibong manhunt operations kan nakaging aldaw. Enot na na-arestar ka mga otoridad si alias Rich ang rank 6 regional most wanted person kan riyon dahil sa tulong bilang nin kaso ng statutory rape na warang rekomendadong piyansa asin sarong kaso ng lascivious conduct na may piyansang 180,000 pesos. Sa kasiblag na operasyon arestar man ka mga otoridad si alias Ran ang rank 5 regional most wanted person kan Bicol Region sa kasong pagsuhay kan Republic Act number 9165 on Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 na warang piyansang rekomendado asin pagbalgar sa Section 11 Article 2 Possession of Dangerous Drugs na may piyansang 200,000 pesos asin pagsuhay kan Section 12 Article 2 o Possession of Drug Paraphernalia na may piyansang 60,000
pesos. Sa ngunya na sa kustudyo na kan pulisya ang mga suspitsado para sa magakanigong disposisyon. Arestado kan mga autoridad kan Investigation and Detection Group Albay sa pakikipagtabangan sa Bakakay Municipal Police Station ang rank 3 Regional Most Wanted Person katakod kan ginibong Oplan Pagtugis sa Barangay Sula, Bakakay, Albay. Sigon kay Bakakay Municipal Police Station Officer in Charge Police Major Darwin Sevilla, arestado ang suspect na may pigkakahampang na kasong tulong kaso nin lascivious conduct asin duwang kaso nin qualified rape basado sa ipinaluwas na warrant of arrest mantang warang inirekomendang piyansa. Sangunya, nasa kustudya na kan CIG Albay ang suspect matapos ilatagan sa iyang mandamiento di aresto. Nakatugang primerong partiyang kastoyang Bareta alas 7. Bareta sa lado lokal. Ang Bareta nato sa lado nasyonal. Ibang nasyon, sports asin kamugdagang kampanahon, bakalis lamang po kani. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta Lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Ginhawang araw, Nay. Ano pong sa inyo? Hi, eto yung kailangan kong gamot. Kasya kaya sa budget ko? Imbis na branded, I recommend Actimed. Actimed? Opo, Actimed. Quality generics na singbisa na ng branded, may up to 85% savings pa. Laking tipid! Yan ang ginhawa sa bulsa. May ginhawa na sa bulsa, recommended pa ng pharmacist ko. Actimed Quality Generics. Mabibili sa Generica Drugstore. Tara na! Ginhawang Generika. If symptoms persist, consult your doctor. Isang pangalan singbisa ng maraming brand. Actimed Quality Generics. Dimples Romana po para sa Ginhawang Generika. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na!
Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pighahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataonin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnigbid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! DZGB Barreta alas 7. Barreta alas 7. Sa bareta niya sa lado nasyonal, suportado ka mga senador ang investigasyon sa inibong pag-invest kan Government Service Insurance System o GSIS sa online gambling asin sa mga kumpanyang lubog sa utang asin bako magayon ang track record. Nagsumitin ng resolusyon manang udigdi si Senador Amy Marcos mantang nag-privilege speech man si Senador Risa Ontiveros para paimbestigaran ang report kan Department of Finance na nag-invest ang GSIS nin sobra 1 billion pesos sa online gambling platform na DigiPlus kung saan nalugi pa na hensya dahil buminagsak sa 13.68 ang kantidad kang kada share mantang nabakal ang kada share sa kantidad na 65 pesos 30 sentimos. Sigon kay Senador Sherwin Gatchalian na ang pondo na kapot kan GSIS pinagpagalan ka mga empleyado sa gobyerno arog kan mga paratokdo, pulis asin healthcare workers kaya magkakaniko sana na masirip ini kan Senado. Hinagad man kan Senador sa GSIS na bagipagtabangan sa gigibo na investigasyon. Piglalauman ni Marcos na ugidon kan Senate Blue Ribbon Committee ang isyu kung saan na refer ang sa iyang Senate Resolution 39 kung saan pinaimbestigaran ang investment kan GSIS. Handa man si Senador Rafi Tulfo na ramon kung siya ang mga nangomisyon sa questionable investment na ini. Hali sa New Delhi, nagbiyahe si Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa Bengaluru, India para sa ultimong kabtangkan sa iyang state visit para makipaghuron sa mga negosyante sa binansagan na Silicon Valley of India. Naglanding ang eroplanong PR-001 na piglunadan kan Presidente kaibahan an sa iyang delegasyon sa Kempegowda International Airport pasado alauna nin hapon Manila time para daluhan ang serya nin mga pulong sa Bengaluru. Parte kan misyon kan presidente sa Bengaluru napakusugon ang koordinasyon sa pagultanan kan Pilipinas asin India sa aspeto kan information technology, business proceeds management o IT BPM. Suminiklab tulos ang presidente sa Philippine-India Business Forum kung saan ilalatag kan presidente sa mga lider negosyante ang oportunidad sa komersyo sa Pilipinas. Magkakaigwaman ng separadong mga pagtiripon si Presidente Marcos sa man iba-ibang pamayo kan mga kumpanya, partikular an Ison Group, Tata Group, Hinduha Group, asin sarong business meeting sa Nefro Plus. Magiging aktibidad kan presidente ang pakikipaghilingan sa gobernadora kan Kamara sa sarong banquet dinner para sa presidente. Mientras tanto, naglansar ang Department of the Interior and Local Government o DILG ng infrastructure audit sa mga critical infrastructure sa nasyon, partikular sa mga lugar na may aktibong fault line. Kamautan kanina magkaigwa ng standardized assessment gamit ang IA tool
o AI tool na pig-develop kan national government, mga local government agencies, as in ibang stakeholders. Prioridad digdi ang mga pangenot na edipisyo kan mga lokal na gobyerno na naghatod nin mga essential services, arog kan mga ospital, school buildings, government offices as in mga emergency response facilities, and audit findings na tipunon bilang integrated database para sa risk assessment, planning as in policy development ka national government as in sa local levels. Susugman ini sa direktiba ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. na pakusun ang disaster preparedness sa nasyon, lalo na sa patakot nin pagtama kan makusog na linog. Mga local chief executives man ka mga local government units o LGU ang mamamayo sa auditing kaibanan ng civil society as in mga engineering experts. Pigaadalan kan Department of Social Welfare and Development o DSWD na isabay naman ang mga janitor, security guards, house helper asin iba pang mga hababang sweldo na maisabay sa Pantawid Pamilyang Pilipino o 4Ps. Ini ang pahayag ni DSWD spokesperson, Assistant Secretary Irene Dumlao. Sinabi niyang magiging parte ini sa mga enhancement na gigibuhon sa programa, kasimbaga naman ini sa agrangay kan mga nasambit na sektor na dai nasasakupan kan programa mantang vulnerableng sektor mansinda. Sigon kay Dumlao, bukas ang DSWD sa arin man na pagbabago o enhancements sa Pantawid Pamilyang Pilipino Program. Ongoing o padagos pa man giraray ang dialogo ninda kay Senator Erwin Tulfo tanganing mapaghurunan ang mga pigsusulong kaining pagbabago sa programa. Padagos man ang koordinasyon ninda sa ibang ahensya nin gobyerno tanganing makakuanin ibang inputs. Sigon kay Dumlao, maabot sa 17 tauna ang operational kan 4Ps kaya napapanahon naman ang makapagpautob ni nagkapirang enhancement. Sinabi niyang handa siyang makipagtabangan sa Senado sa oras na magkaigwanin mga masunod na consultations. Magigirumduman na isinulong ni Senator Tulfo na livelihood o kabuhayan ang dapat itao sa mga benepisyaryo imbis na ayuda. Idagdag pa sa impormasyon na poon Enero sagkod Hulyo taon 2025, igwan ng 700 na households ang naggraduar sa programa. Inihali sa 1.4 milyon na nag-graduate sa programa poon taong 2022 sagkod taong 2025. Mientras tanto, maski practically dead ang impeachment complaint laban kay Vice Presidente Sara Duterte dahil archive na ini, mas maray pa ini sa dismissal dahil kung dagos na nabasura ang reklamo, mawara ang anuman na paagi para buhayon ini in kaso binirik ang Korte Suprema ang desisyon sigon kay Senador Panfilo Lacson. Sa debate kan Senado, inulang ni Lacson ang motion ni Senador Rodante Marcoleta na ibasura ang verified impeachment complaint kay Duterte. Ngunya na archive ang kaso, tinawanin doon ni Lacson na pwede ning buhayon alagad kay puwaning panibagong motion asin panibagong motion na pagbubutuhan asin pagdebatihan ka mga senador bago magburutuhan. Kaibanan si Lacson sa 5 senador na nagboto para i-table o suspendiron ang pagkonsiderar kan motion to dismiss. Maski nadaog ang 5 sa pagboto, nagtarim po man si Lacson sa pag-question sa motion to dismiss ni Marcoleta para baguhon niya ang motion hali sa dismissal pasiring sa archiving. Dahil archive ang kaso, pwede ining buhayon giraray kung i-reconsiderar kan Korte Suprema ang primerong ruling kay ni na unconstitutional ang complaint. Ipinuntuman ni Lacson ang posibilidad na birikon kan Korte Suprema ang desisyon kay ni dahil sa direktiba kay ni sa Vice Presidente na magkomento sa apelasyon kan Kamara. Gabos na plaka na na-delay poon taong 2014 sagkod taong 2023. Nagibo na sigon sa Land Transportation Office o LTO. Sinabi ni LTO Executive Director Attorney Greg Pua na kan magtukaw bilang presidente si Presidente Bongbong Marcos. Nasa sagkod 11 milyon ang backlog sa plaka. Dagdag pa niya na kan nakaaging Hulyo na update na ninda ang plaka asin ngunyan. Nasa distribusyon na ang LTO. Katakod inik katakod ka ini para masigurong makakuha ang plaka igwan ng pigaapod na stop plate and go ang LTO. Paparahon ang motorsiklong daing plaka asin duman mismo i-verify kung ano ang plaka niya asin duman mismo ikakabit ang plaka asin pwede nang umabante giraray sigun pa kay Puwa.
Pwede man na i-check kan mga motorista kung available na an sa indang plaka gamit ang LTO tracker na ma-access sa e-Gov app. Yan ang tanto para po sa satuyang bareta sa ibang nasyon na sinsalado ng Karawate Sports. Nasa linya man si Nicole Ann Gloriani. Good morning, Nicole. Good morning, Sir Mar. Good morning sa mga paraantabay. Nangapudan si Ukrainian President Volodymyr Zelensky ning sarong face-to-face meeting kay Russian President Vladimir Putin para tapos na ang gera entry kan duwang nasyon. Kasunod din kan pakikipaghuron kan Special Envoy ni US President Trump na si Steve Witkoff kay Putin sa Moscow na iniladawan ni Trump bilang highly productive. Sa sarong pahayag sa social media, sinabi ni Zelensky na nakahuron niya si Trump sa telepono asin naunang bita ng posibleng paghilingan ninda o maghilingan sinda ni Putin very soon mantang nasa linya ang mga leader kan Europa. Mientras na sinabi man ni Zelensky na padagos ang dialogo kan Ukraine sa mga opisyal kan Germany, France, Italy, asin mga national security advisor para isulong ang konkretong lakdang tanganing tapuson ang pananakop kan Russia. Sigun pa kay Zelensky na ang mayor na bagay iyo ang para sa Russia na iyo ang nagpuon kan gera na gumibo nin tunay na mga lakdang para tapuson na ang pananakyada. Sa lado kan Karawato Sports, sa giraray nakatana nin kadaugan ang Gilas Pilipinas sa kamot kan New Zealand sa skor na 94-86 sa nagpapadagos na FIBA Asia Cup na pigigibo sa Jeddah, Saudi Arabia. Sa pagpuon kan quarter na kontrol kan Gilas ang kawat, sagkod na uminarangkada ang New Zealand. Uminabot pa sa 18 puntos ang bentahe kan New Zealand, sagkod sa mairani kan Gilas sa 85-82 sa natatada na 3 minutos 48 segundos kan kawat, alagad na idistansya ini kan Tall Blacks. Dahil sa daog kay puha na ganahon kan Gilas Pilipinas ang ultimong kawat sa grupo laban sa Iraq tanganing makalaog sa qualification sa quarter match kan third placers. Iyan ang detalyes kan bareta sa ibang nasyon asin sports. Ako po si Nicole Ann Gloriani. Thank you, Nicole. Para po sa kamugdagang kamanahon, uyaman ang pag-asa sa Regional Forecasting Center, si Miss Pag-asa, please come in. Para sa magiging kamugtakan ng katuyang panahon, ngunyang petsa 8 ng Agosto, araw ng Biyernes, asahan niya to ang mapanganurong kalangitan na may mga kalat-kalat na pag-uuran asin pagkikilat at pagdaguldol kan mamamatian sa rehiyong Bicol, ngunya na aldaw, dulot ng habagat. Maluya sagkod sa moderatong duros na hali sa kanluran, sagkod sa timog kanluran ang iiral sa buong kabikulan na may banayad sagkod sa katamtamang paghukol nin kadagatan. Para sa LPA na tiga-monitor ta ng huling nahiling sa layong 125 kilometers west-southwest ng Sinait, Ilocos Sur, kung saan ang sentro nito ay nasa dagat arani sa western boundary ng ating Philippine Area of Responsibility. Sa ngunyan, dahil na nakakaapekto itong low pressure area na ito sa anumang parte ng ating bansa at ninalaumantang maluwas ining LPA ng par ngunyan din na aldaw. Sa update naman sa tiga-monitor tang bagyo sa luwas ng ating area of responsibility, huli itong nahiling sa layong 2,895 kilometers east ng northern Luzon. So harayoon pa po itong bagyo and ina-expecta na possible by Sunday or Monday pa ito maglaog ng Philippine Area of Responsibility at kung sakali ay ngangaranan itong bagyong si Fabian. Posible na maapektuhan ang mga lugar sa extreme northern Luzon nitong bagyo kung sakaling ito ay pumasok dito sa ating Philippine Area of Responsibility. Ayun po, tigatayang agwat ng temperatura, ngunyang aldaw, posibleng umabot ng 24 to 33 degrees Celsius. Yun lamang po sa ating weather forecast mula po sa Pag-asa Legazpi. Alexis Ruy Vivar po ang nagbabarita. Thank you very much, Miss Alexis. Makatugang yan na po sa tuyang kabilugan kan Bareta alas 7. Baretang tiniripon sa DCGB News Base na nagalis na 12 oras.
Napakarap po ka sa tuwing nakaibanan sa pagsurat ka mga bareta. Jenny Matthew Baleran, asin man si Nicole Ann Gloriani. Lado Technical, katuwang ta dyan si Ronald Baldo, DCGB Social Media Department. So yan pong IT, Jerome Nico Martinez. Siyempre, ang suya pong OGT si Casey Tanay from CSP Sinabua. Pangarap po kang bilog na tropa ka Mega Post Patrol sa nagarantabay po sa DCG News Online Facebook page. Good morning sa mga taga Santo Domingo. Iaptista po niyan kan patron na si Santo Domingo de Guzman. May ongoing na misa ngunyan pero at yan alas 9 igwa pa po. And then dyan na hapon misa konselebrada alas 4 po ning hapon. Susundan kang prosesyon alas 5:30 ng pagkahapon. Sa mga pagribat sa kabalikat CBCOM 430 sa Rombangi Base Chapter, may operation pa kita at yan. May 9-5 kita. Please be in uniform pagkatapos magdara po ng VHF Radio. Ma-assist kita sa prosesyon. Para po kami lalo tropa, kami po sa mga naging tagapagbareta. Ako po, si Jasmine Balolo. Ako man po si Mardela Daing Ibang. Thank you for keeping us company. God bless the Philippines. Kapag na po masunod ang hapot with VP Henry Maceda. Yan ang DCGB Bareta alas 7. Abangan giraray sa aga. Ang hapon, masunod na. Pagkalipas lang kaini. May plus ba ka mo sa life? Yes! Dapat pati ka pinindo, may plus man. Arogan Gyms 3-in-1 Coffee Mix. May plus ingredient na iguang kakaibang sangkap. Kaya kung magkakape man lang kita, igdi na kita sa kapeng may sangkap na marhay sa salud. Iguan man lain-lain na variants na pagpipilian. Gyms 3-in-1 Coffee Mix with Spirulina. Gyms 3